Ntawm no mas kuv ho yuav hais Los Xab lawv lub neej, yog Los Xab thiab Los Tuam thiab Los Lwm lawv peb kwv tij. Mas ntuj thaum ub tej laus mas luag txawj tsom quav ntxa, tsom looj mem, mas lawv txawm hlob tiav hluas lawm. Lawv peb kwv tij ntawd Los Tuam thiab Los Lwm thiab Los Xab lawv hlob tiav hluas ces txawm ob niam txiv ntawd yug tus peb tug tub ntawd xwb. Ces leej txiv yog tus paub paub saib quas ntxa kom tej tub kis ciaj nom ciaj tswv ntag. Ces leej txiv txawm hais tias, cov tub, yog nej yuav ua nom ua tswv no mas nej kom kuv saib quas ntxa mas hais li no na, yog tias koj niam wb sau laus hnub twg mas nej tua kiag ib tug nyuj, thov kwv thov tij los ua ib hwm hleb zoo zoo zwm xwb. Mas yog tias wb tuag tus twg, niam tuag ntej los xij, txiv tuag ntej los xij, hais rau nej peb tug tub na, pem roob pem muaj lub pas zaj pem mas zoo heev na. Mas nej thov sawv daws txua tau hwm hleb zoo zoo, muab leem zoo zoo kom tsis xeem dej. Mas nej tua ib tug nyuj coj los ua ib rooj mov thov kwv tij sawv daws neej tsa zej zog pab nej kwv mus. Kwv mus txog pem mas muab lub hleb laug kiag rau lub pas zaj mas nej zov na. Nej zov os, zov mas nej nqa hneev npos mus zov mas zov ib hnub ib hmo, thaum twg kuv xij nej ntsia, thaum twg lub hleb ntawd tog kiag mas nej ntsia kiag saum ntuj na, Ntxwg Nyoog sawv tso zis mas tua thaum ntawd no na, tua thaum ntawd mas tus neeg tog pas zaj yeej nto plaws saum Ntxwg Nyoog ntag. Mas hauv ciaj zag mas tus mus ciaj nom saum ntuj, nej tau zoo na. Tsis muaj tsawg hnub lawm, ces niam tuag tiag lawm, ces tshuav txiv tseem nyob. Ces cov tub, peb tug tub ntawd txawm ua raws nraim txiv qhia ntag. Ntes kiag ib tug heev sam nyuj tua kiag ua ib rooj mov thov tsoom kwv tij neej tsa sawv daws pab txua ib hwm hleb zoo zoo coj los zwm kiag ces peb hnub xwb ntag kwv kiag mus thov kwv tij neej tsa sawv daws pab kwv mus txog lub pas zaj mas ntsuab xiab tiag tiag nyob puag saum roob tab sis cas muaj lub pas zaj. Ces muab niam lub hleb txo kiag laug ntsaws ntab plaws rau hauv pas zaj ces kwv tij neej tsa rov los ces lawv peb tug tub zov peb rab hneev xub vos tib si, zov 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 ib hnub tsis tog, zov hnub ob, zov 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 hnub ob tsis tog thiab, hnub peb los ces zov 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 pom kev txoog xwb ces ntsia lub ntxa tog kiag ces lawv los lawv qeeb thiab los zov ntev lawv tsaug zog thiab ne, ces lub ntxa tog, lub hleb ntawd tog kiag xwb ces lawv mam ntsia kiag saum ntuj ces yawm Ntxwg Nyoog twb rub rhe ris ces lawv tua mus tsis raug lawv twb sawv, twb tuaj tso quav tas twb sawv ces niam nto plaws saud lawm. Ces yawm Ntxwg Nyoog dlawb taw niam nrov npwg rov ntiaj teb ces lub hleb ntab plaws rov tuaj. Ua cas tsis tau ces thiaj los qhia txiv. Ces txiv tias, Nej peb tug tub tsis muab siab rau, thaum lub ntxa tog kiag nej ntsia mas huab tais tawm tuaj tso quav saum sam thiaj ne, mas thaum ntawd mas koj niam twb txog ntua saud lawm. Nej tsis tsim txiaj ces tas li no lawm. Hais kwv hais tij, muab npo tso coj mus log rau pem qaum pas zaj xwb ces tas li no lawm. No ces chim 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 ces muab lub niam coj log tau rau pem qaum pas zaj zoo thiab tab sis mas tau nom tsis sai. Ces thiaj rov los thov thov txiv tias, Txiv, yog li mas twb tshuav koj ne, Li txog hnub koj puv 120 xyoo no koj paub paub chaw li, ces peb tug tub thov koj qhia, txog hnub koj puv 120 xyoo ces peb coj koj rau qhov ntawd kom peb thiaj ciaj nom ciaj tswv ciaj zaj thiab ciaj vaj. Txiv tias tau kawg, yog nej muab siab rau tab nyuaj zog lawm na lawv cov tub lawv lub me toj no. Mas yog txog hnub tshuav kuv, txog hnub kuv puv 120 xyoo mas ua no, nej ntes ib tug phawj nyuj coj los tua kiag ua ib rooj mov thov kwv tij neej tsa, mus txua kiag ib hwm hleb ntooj na, ceg ntooj, coj los muab kuv zwm kiag rau hauv, mas muab tus nyuj ntawd daim tawv ntaus kiag ua hluas tawv ua ib txog phib chob coj los kwv lub hleb ntag na, khi kiag lub hleb ob tog rau tus nqaj. Ces neb kwv kuv mus na, ob tug kwv mas ib tug nqa rab hlau, ob tug kwv mas ib tug nqa rab hlau. Nej mus nej na, txhob yuav kwv tij neej tsa leej twg li na. Nej kwv mus mas tsawg hnub kuj kwv los, kwv mus txog ntua qhov thaum twg txoj tawv nyuj ntawd tu nrho, lub hleb poob nthav txawb nkaus qhov ntawd, nej muab log kiag qhov ntawd ne. Log kiag qhov ntawd mas qhia rau nej os, nej mus kawm txuj na, lawm yim meem ntuj. Nej peb kwv tij mas ib tug mus kawm, los tuam hlob ces los tuam mus kawm qhov, nyem no kom tus twg ciaj ces ciaj, kom tus twg tuag ces tuag ntag, kom tau na. Ho lo lwm ces lo lwm mus kawm yam uas kom paub ib puas yam tsav kab ntsaum nas noog lus na, kom txawj ntawv ib yam. Ho los xab mas koj yog tus yau, koj yog tus keej dua ces koj mus kawm qhov, yuav mus qhov twg ces koj tib lo hais tias los tuam thiab los lwm peb mus ya mus qhov no no ces tib txhis ya ntag. Mas nej mus kawm na, kawm 3 xyoos mas los mas tib txhis los na, los rau nram thaj av qhov chaw no na. Mas nej yuav tau huab tais, nej yuav tau nom tau tswv los, nej yuav ciaj nom ciaj tswv los. Tsis muaj tsawg hnub ces txiv tuag tiag lauj. Txiv qhia tas li ntawd ces txiv tuag ces ntes ntho tus txiv nyuj coj los tua kiag, muab daim tawv laws kiag coj los ntaus phib chob ua hlua tawv, muab cov nqaij coj los thov kwv tij neej tsa sawv daws mus pab txua ib hwm txiag. Thaum tej laus qhia mas txiag ntooj mas sib thiaj kwv tau, ntooj mas tsis hnyav ntau. Ces txua tau ib hwm hleb zoo zoo ces muab txiv zwm kiag hauv peb hnub xwb ces kwv txiv mus ntag, tsis yuav leej twg los lawv peb kwv tij kwv xwb kuj tsis hnyav thiab. Ces ob tug kwv no mas ib tug nqa rab nyuag hlau, thaum ob tug ho hloov no mas tus twg, ob tug kwv lawm mas ib tug ho nqa rab nyuag hlau. Ces lawv kwv txiv mus tau peb hnub lawm, hnub peb ces ub txog rau ib qho luag tias yog mem toj, cuaj lub hauv roob qaug lais los hawm qhov ntawd ces txog ntawd ces txoj hlua tawv uas lawv khi lawv txiv lub hleb ntawd cuag riam txiav tu nrho ob tog tib txhis txawb ntua pem teb ces lawv tias txiv hais li ces khawb qhov ntawd ntag no ces khawb kiag qhov ntawd ces muab txiv faus kiag. Faus kiag tag nrho ces lawv tig hlo sab laj tias txiv hais li ces peb mus kawm txuj na, los tuam tias los lwm thiab los xab, peb tib txhis mus, mus kawm mas txiv hais li mas kawm 3 xyoos xwb mas peb los mas peb tib txhis rov qab los ntawm no. Ua li ces ub lawv mus kawm txuj lawm, mus kawm txuj rau luag tias yim meem ntuj no. Kawm tau 3 xyoos ces ntaub ntawv los txawj tag, tej txuj ci txiv qhia los kawm tau tas. Es los tua ua ntej los txog cas tsis pom los lwm, pliag los lwm nrov rig los txog, ua cas tsis pom los Xab, pliag los Xab los txog thiab. Lawv peb kwv tij thiaj los sib tham ntawm txiv tsev ntawm txiv ntxa tias yog li neb puas kawm tau? Los Xab tias neb puas kawm tau los Tuam, koj puas kawm tau li txiv hais? Tias tau. Yog li los lwm koj puas kawm tau li txiv hais thiab? Kawm tau ntag. Paub txhua yam lus, kab noog ntsaum dab tsi paub lus, paub tas hu. Los Tuam thiaj tias me kwv Los Xab, koj puas kawm tau raws li txiv hais? Tau kawg, tau thiab. Yog li mas koj hais saib peb puas ya tau, yog peb ya tau ces peb ya lawm saum Ntxwg Nyoog. Peb mus txog saud ces peb mus zov nyuj zov nees li kuv txiv hais. Los Xab txawm tias ua li los tau no ces Los Xab thiaj tias, Los Tuam thiab Los Lwm, peb tib txhij ya saum Ntxwg Nyoog ne no ces lawv tib txhij ya peb kwv tij tsaws ntua saum Ntxwg Nyoog. Ces lawv mus thov yug Ntxwg Nyoog cov nyuj cov nees, Ntxwg Nyoog nyuj nees nyuj twm coob tas tas. Ces lawv txawm mus thov tias, Txiv huab tais Ntxwg Nyoog, koj kam no mas peb peb tug kwv tij no los yug koj cov nyuj cov nees tso koj thiaj ntsuam khwv. Kam kawg los mas cov tub, tsuav nej kam los yug ces kuv nyuj twm nyuj nees coob os, peb nrag nyuj peb nrag nees, peb nrag nyuj peb nrag twm, nej los pab saib tau kawg. Ua los ua, lag ya coob ua luaj, ntsaum liab los ntsaum liab tuaj ua luaj. Los Xab thiaj tias, Los Lwm, koj sim mus cov uab ntawd thiab cov ntsaum ntawd saib cas lawv tuaj coob ua luaj. Los Lwm thiaj nug zoj cov uab tas, nug zoj cov ntsaum, Los Lwm thiaj hais tias, Uab lag hais tias uab lag yuav tuaj noj Ntxwg Nyoog peb nrag nyuj peb nrag nees cov nqaij no ne, uab thiaj ya coob tuaj. Ntsaum liab ntsaum los ntsaum hais tias ntsaum yuav tuaj xwv kaw yawm xeev laus peb nrag nyuj peb nrag nees cov txha nqaij no ne, lawv thiaj tuaj coob no. Yog li tau lawm. Ces lawv txawm mus yug ces nyuj twm coob heev. Ces Los Xab txawm hais tias, Los Tuam, coob dhau heev lawm, koj hais kom tuag ib nrab, tseg ib nrab xwb. Los Tuam tib lo tias, Yawm Nyoog, cov nyuj cov nees kom tuag ib nrab mus ces cub nyuj twm nyuj nees tuag tag nrho ib nrab tiag tiag. Uab lag mas ya tsaus nti tuaj noj ho ntsaum ya tuaj, ntsaum tuaj xwv tiag li. Yog lawv twb paub lawv thiaj tuaj. Ces lawv txawm niaj hnub mus yug nyuj yug twm ces txiv huab tais tus ntxhais ntxawm txawm theej niaj hnub ntim su tuaj rau lawv noj tim tshav nyuj. Huab tais ua tau lub nyuag tsev rau tid saib nyuj saib nees, saib nyuj saib twm. Lawv peb kwv tij xij mus nyob tid. Txiv huab tais tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws pheej tuaj nrog lawv nyob nyiam nyiam lawv li, nrog lawv nyob tas hnub. Nyob nyob ces hnub lawv mus yug tau peb hnub xwb ces lawv tias, Ntxawm, tag kis koj txhob tuaj mog, koj txhob tuaj es tej zaum tag kis ces peb yuav tsis yug lawm, peb yuav mus lawm lwm qhov, koj txhob tuaj. Ntxawm tsis ntseeg. Tag kis sawv ntxov ntim ua tshais tsuag tsuag tag nrho, ntim kiag su hnav kiag, hloov kiag tiab, txij hauv caug, ntim kiag mov ya ntxiag tuaj rov qab tuaj tim qhov qub. Txog tid tsis pom lawv lawm. Xav zoj npau taws chim siab them heev, nyiam lawv them heev ces lawv los Xab twb hais ces lawv peb kwv tij twb ya nraum puag pem zaj laug hauv dej thiab lawm. Ces mus txog pem zaj laug hauv dej ces lawv tseem mus so nyob xwb ces Ntxawm sau tsuag tsuag tau tsab ntawv ntau kiag tib puag ntawv ya plaws, yuj lias lawm xyov raws lawv qab lawm. Poob nthav los tuam xub ntiag, los xav khaws nkaus nyeem kiag los xav tias, tij laug los tuam tsis tau, koj kawg rov qab mus yuav Xeev Laus tus ntxhais na, tus ntxhais Ntxawm, koj tsis mus tsis tau li os. Koj tsis mus mas nws yeej tsis ua neeg li. Ces koj cas pees koj hlob ces koj rov mus. Cas pees koj kwv koj hais li ces rov los rov. Los xav thiaj sau tsuag tsuag tau ob peb npe ntawv tib puag ntawv ya plaws rov los ces Ntxawm chim chim npau npau pw cawv vov saum txaj. Tsab ntawv poob nthav saum qhov muag tsev, poob nthav rau ntawm Ntxawm xub ntiag, khaws nkaus nyeem zog saib tias, ub, kom nws txhob chim, los tuam rov qab los yuav nws. Sawv tsees hloov kiag khaub ncaws ncig yeev pliag xwb los tuam los txog. Ces tau loo yuav ces yawm Xeev Laus thiaj li muab Ntxawm rau los tuam yuav ces los tuam thiaj tau Ntxawm. Ces los xav thiab los lwm nkawd tias hnub twg na, yog tias wb hu mas koj tuaj tam sim kom txog ntag. Ua li ntawd, los tuam los yuav tus ntawd ces los tuam los, yog tus hlob ces los tuam nyob thawj theem ntawd yuav tus ntxhais, Xeev Laus tus ntxhais ntawd. Ces nkawd mus txog pem zaj laug hauv dej, nkawd mus txog pem zaj laug ces nkawd mus nyob nyob ces zaj laug tus ntxhais txawm pheej thab nkawd pheej yuav yuav xwb, nkawd tsis yuav, tsis yuav tsis tau. Ua cas txawm hnov zaj laug txawm ho tham hais tias, ob peb hnub ntawm no dhau no mas huab tais zaj qab deg tus tub los xav yuav tuaj yuav kuv tus ntxhais no mas twb tuaj qhaib tau os. Ces taug dej tuaj mus ces lawv peb kwv tij zaj nab nyob tim qhov tsua ces lawv heev dhau ces lawv cia ntes, ntes kiag zaj laug qab deg tus tub los xav kaw kiag tim qhov tsua, ces lawv cia tso kiag tub los xav, lawv tus zaj nab tus tub los xav tuaj yuav kuv tus ntxhais Ntxawm, tus ntxhais hlob lawm, tshuav tus ntxhais yau xwb. Mas nyuaj kawg, lawv hnov, lawv hnov ces nkawd txawm hais tias yog li mas wb yuav mus xyuas saib. Huab tais hauv dej tias tsis tau os ob tug tub, kuv tus ntxhais Ntxawm, kuv tus ntxhais hlob, lawv peb kwv tij zaj nab, zaj laug qab deg twb tuaj, tus tub los xav twb tuaj yuav no, lawv muab kaw ntes kiag kaw tim rooj qhov tsua, lawv tuaj txhav yuav kiag tau kuv tus ntxhais Ntxawm hlob lawm tiag. Ces neb txhob mus, neb mus tsis tau lawm. Lawv peb kwv tij zaj nab mas muaj txus kawg nkaus thiab heev kawg nkaus li, kawg zaj laug qab deg tus tub los xav twb heev twb tsis yeej, lawv ntes tau coj kaw tim qhov tsua lawm. Txawm li cas los mam mus. Ces yuav mus ces Ntxawm tsis kam li ntag lauj, tshuav Ntxawm yau tsis kam li, tseev kom nkawd yuav nws xwb xwb. Nkawd tsis kam, nkawd nrov rig tom ntug dej hiav txwv. Mus txog tod ces nkawd khob khob me ntsis xwb ces los xav zaj nab lawv tawm plaws tim qhov tsua tuaj tias, Tus sim zeej neeg dab tsi yuav tuaj khob doog diaj qhov txhia qhov chaw ne? Tseem sib tham. Ces nrov rig tsab ntawv tuaj, los xav khaws nkaus nyeem kiag, ua zaj laug tus ntxhais ntxawm npaum li cas los kawg yuav tsis yuav mas tuag xwb. Los xav thiaj hais tias, Los lwm, Cas pheej koj tij koj rov mus yuav zaj laug, tus ntxhais ntxawm zoo nkauj tshaj thiab tab sis cas pheej koj hlob ces koj mus yuav. Yog tias thaum twg kuv muaj xwm li cas kuv hu koj mam tuaj thiab, los tuam neb mam tuaj. Yog ua li ces ua li ces los Xab thiaj li sau tso ob peb nyuag npe ntawd npuaj kiag ntawd ya plaws rov qab poob nthav zaj laug tus ntxhais ntxawm xub ntiag khaws nkaus nyeem, Lo Lwm yuav rov los yuav no ces Vam Vam sawv tsees hloov kiag khaub ncaws ces luag ntxhi tos pliag ces Los Lwm twb nrov rig los txog. Zaj laug zoo siab heev lauj, ces zaj laug txo dej txo cawv os, ua zaub ua nqaij ua hno cuaj phaj yim nti coj los txi nkawd ua niam txiv ces Lo Lwm txawm tau nkauj zag ces Lo Lwm txawm nyob ntawd thiab, theem thib ob lawm thiab. Ces tshuav Los Xab ces Los Xab nyob ntawd ces ntawm ntug dej Los Xab tias, Nej hais li kuv txhob txwm tuaj xyuas nej tiag. Zaj nab los tuam Lo Lwm tsis tshua keej, tab Los Xab keej tas tas, ces tsis txaus siab. Ces Los Xab tias, Kuv hnov tias nej nim no muab ua zaj laug qab deg tus Los Xab coj kaw tim qhov tsua ko lawm, nej tuaj yuav zaj laug hauv dej tus ntxhais ntxawm los ua poj niam lawm no, ua pom tiag. Tiag ntag, koj muaj peev xwm diam koj tseem nug txog tej ntawd thiab koj yuav mag peb tua. Yuav tua kuj tua. Nkaug ntsoov tuaj ntag ces luaj cav txoob ntag, ib liab plaim thiab heev tas tas. Tuaj ces Los Xab nkaus hlo ntaj thiab ces nkawd sib tua sib tua sib tua txog ib nta ntuj tiag lawm. Koj tib tag kuv tawm ntshua txim, kuv tag koj tawm ntshua txim, tsis paub tus twg yuav yeej yuav swb. Ces Lo Lwm xav zoj nyuaj lawm ces Lo Lwm thiaj li hu zoj Los Tuam tias, Kom Los Tuam koj cia li tuaj tam sim no. Los Tuam tias, Tos ntsis noj mov tso, tso diav plhuav tuaj tam sim no ntag muaj xwm. Los Tuam ya plaws tuaj txog, Koj ntsia saib Los Xab thiab Los Xab zaj nab nkawd sib ntaus sib tua dua puag saum qab huab dawb lawm. Ces koj hais kom nim no Los Xab zaj nab tuag ntag kom txhob yeej. Los Tuam tias, Los Xab zaj nab, koj cia li tuag kiag ntag. Los Xab tib ntag rau ces nrov vwg nrov ploog tim ntug dej, ua luaj cav txoob ntag. Ces Los Tuam thiab Los Lwm nkawd tawm plaws los thov ntag, Yog tias Los Xab twb tsis yeej lawm ces wb tsis yeej li. Ces thov, thov tso nej pab tsa, tsa kom Los Xab zoo tso. Nej ho yuav yuav Los Xab poj niam los kuj tso, mam tso rau nej yuav. Ho nej tsa tsis tau mas tsis tau li los tsis tso rau nej yuav thiab. Lawv peb kwv tij thiaj tias, Tiag tiag as? Tiag tiag. Los Tuam thiaj tias, Los Xab zaj nab koj cia li sawv, sawv tsees los. Koj puas nyoos, koj puas kam, kam muab koj poj niam rau peb? Tsis tag li no, koj muab Los Xab zaj nab, zaj laug qab deg kaw tim ko no ne puas tiag? Tiag, muaj ntag. Tab sis kuv tsis nyoos li ntag, yuav ua cas kuj ua thiab ntag. Rov loo tua thiab, rov loo tua ces tua peb tsam nto plaws qab huab dawb. Tsam thib peb ces Los Tuam tib los xwb ces Los Xab tib ntag nrov voog thiab ces tuag ob zaug puav leej tsa zaum peb ces tsis tsa li. Nkawd thov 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 lav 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 ces nkawd Los Tuam thiaj li hais tias, Los xav zaj na koj cia li sawv tsees los thiab. Ces sawv tau los ces nyoog los, tsis nyoog mas tsis tau li lawm. Ces Los Tuam thiab Zaj Nav thiab Los Lwm Zaj Nav thiaj tias, Me kwv Los Xab, kawg tua koj tsis yeej li lawm ces nyoog los. Wb yeej paub lawm, tua los koj tsis yeej ces nyoog, nyoog tso koj poj niam tawm thiab uas tso zaj laug tub Los Xab tawm. Ces Zaj Nav tub Los Xab thiaj li nyoog ces thiaj li qhib plho rooj tsuas ces zaj laug ntxhais Nkauj Ntxawm tawm plaws los mus. Ces zaj laug qab deg tub Los Xab thiaj li tawm plaws tim qhov tsua los mus ces ntshai them heev, ntshai them heev, muab kaw ntev lawm ntshai them heev ces Los Xab thiaj tias, Txhob txhawj, peb nyob qhov no ntsia ntsoov ntag, koj rov qab mus peb ntsia koj mus dua ntsua tso, peb mam li tso tseg. Lawv ntsia ces tawm plaws ces xa dej hais hwv rov qab, ntuj tsaus ntais ces Los Xab zaj nab, zaj laug qab deg sai zim taug dej rov nqes hav dua pog qab hiav txwv ces dhau los tso tau lawm thiab los. Poj niam tawm plaws los ces npaum li cas yuav yuav lawv thiab lawm. Yog tsis muaj lawv ces nws yeej tsis dim li thiab. Muaj lawv nws thiaj dim ces nws yuav tub Los Xab thiab ntag. Rov los rau tom txiv huab tais zaj laug hauv dej tsev ces thiaj los sib tham tod ces Los Xab tias Los Lwm twb yuav ib tug lawm ces Los Xab tsis yuav. Los Lwm yuav lawm ces zoo heev tas yam ib yam Los Xab yuav. Yog tias paub mas lawv yeej tsis tau yuav tab Ntxawm tsis kam ces cav pees tso Los Lwm yuav ces kom nws txhob hais dab tsi, ces mas mam muaj xwm dab tsi lawv mam pab nws xwb. Tsis cia li thiab los zaj laug hauv dej txawm tias, txawm nws tham thiab xwb os. Tham tias, tam tseeb hnov ob peb nyuag hnub no ntag, mas hnov xeev laus qaum ntuj mas tus ntxhais mas muaj txug tshaj plaws, muaj txug tshaj plaws thiab zoo nkauj tshaj plaws qab ntuj no. Tag nrho ntiaj teb tuaj mus xeem tsis tau li ntag, tab sis huab tais Nyav tus tub Los Xab tuaj xeem tau lawm, mas tam sim no lawv tseem tab tom yuav ua tshoob, yuav noj tshoob, huab tais Nyav yuav tuaj yuav tus ntxhais ntawd huab tais Nyav xeem tau lawm. Ua Los Xab lawv hnov ces Los Xab tias, yog li ces kuv ho mus xyuas thiab soj. Yawm txiv zaj laug hais tias, me tub tsis tau os, tas ntiaj teb tub nom tub tswv, tub txawj tub ntse tuaj mus xeem tsis tau ne, xeem tsis tau lawv tus ntxhais li ntag, lawv tus ntxhais txuj ci loj theem xeem tsis tau. Huab tais Nyav tus tub Los Xab thiaj tuaj xeem tau, mas lawv tseem tab tom yuav ua tshoob. Txawm li cas los kuv mus xyuas tso. Los Xab ya plaws mus ces phau di hnub ntawd ces Yawj Xob tus tub Los Xab tuaj mus thiab lawm. Ces nkawd ya mus ces Los Xab ya hauv no mus ho tus ntawd ya nruab huab tuaj ces tuaj mus sib txhuam sib thav ces huab tais Xob tus tub Los Xab ua hluav taws cig plaws tam sim ces nkawd nres nkaus saum huab. Ces thiaj tias, tuaj ua ke, tus los yuav tuaj xyuas lawv tus ntxhais, Ntxwg Nyoog tus ntxhais, huab tais Xob tus tub Los Xab yuav tuaj mus xyuas thiab. Tuaj mus sib thav li ntawd ces huab tais Xob lawv mas lawv ua tau hluav taws cig plaws tam sim thiab, sib thav sib txhuam xwb ces hluav taws cig plaws. Ces tub los xav txawm tias, Yawg Xob tus tub los xav txawm tias, Me kwv los xav, yog koj tuaj ces wb sib ntsib qhov no tab sis yog koj tuaj lawm ces kuv tsis mus, koj mus xwb tau lawm. Koj yog li koj tsis mus no mas kwv tij kwv npawg ces wb tuaj sib thab no thov koj qhia qhov wb tuaj sib txhuam koj ua hluav taws xob cig plaws rau kuv. Qhia los qhia los mas. Ces los xav, Yawg Xob tus los xav thiaj qhia tsuag tsuag qhov ua hluav taws ntawd ces ntsub peb zaug xwb ces taws cig plaws. Peb zaug ces los xav kawm kiag tau qhov ntawd, los xav ntsub hluav taws cig plaws cig plaws, hlawv qhov twg los hlawv tau thiab ntag. Ces nws txawm tias, Yog li ces kwv ntxawg koj mus xwb, kuv tsis mus, koj mus xwb tau lawm. Los xav hmoov thiaj nrov rig mus, mus txog ntua mas lawv huab tais Nyav lawv twb tuaj txhij tag, laj mej pej xeem sawv daws twb npaj nqaij npaj hno, rub rooj rub tog los zaum rooj nyiag rooj kub. Ces los xav mus txog ntua nram khw no ces los xav mus kom cov ntxhais muag khaub tiam nrad ua tais khaub tiam rau los xav noj. Lawv ua tsuag tsuag tau tais khaub tiam cev kiag los xav muab txwm rawg tib niam ploj ntaiv ntxeev hlo sab tod, los xav muab daus tsuag no tas txawv ntua ntawd. Ces los xav los xyuas zoj ces lawv rub rooj rub tog zaum ces los xav tso hluav taws xob hlawv cov tog. Tus twg zaum tsis tau li ntag, zaum kub zaum kub na zaum tsis tau li. Huab tais Ntxwg Nyoog Nyav zaum tsis tau li, Nyav ua tsis laib li thiab ces lawv thiaj los nug kiag Nram Kiab tias, Ua li Nram Kiab khw, nej cov ntxhais, nej nyob nram no pom muaj zoo neeg tuaj pom? Cov ntxhais tias, Peb tsis pom dab tsi, pom ib tug tub hluas tuaj mas los noj khaub tiam no, peb tau tais khaub tiam rau noj mas muab txwm rawg tib niam hauv, txwm rawg tawm plaws ces nws muab noj tsuag tas txawb ntawd ces ploj thiab xwb, xyov tsuas pom li no xwb. Yog tus ntawd xwb xwb, yeej yog tus ntawd ntag. Lawv txawm ua zaum tsis tau rooj tog ces huab tais Nyav lawv los lawv kawg ua tsis tau qhov kub ntawd thiab ces lawv swb ces tias, Yog li mas hu kom los, peb hu kom los tus ntawd los, los pom pliag tso, yeej yog nws xwb, nws tuaj xeem Ntxawm ntag. Ces hu kiag tus ntawd los xav tawm plaws los, Ntxawm ntsia zoj yog los xav zoo nraug tshaj. Ntxawm txiv txawm tias, Yog li koj tuaj, koj tuaj xeem Ntxawm thiab los? Kuv lam tuaj saib xwb, lawv twb yuav ces kav liam, yog tias lawv tsis yuav ces kuv kuj lam tuaj xeem puas tau, tau ces kuv kuj xav yuav no, tab sis lawv twb yuav ces kav liam. Ntxawm tuag nthi tam sim tawm plaws ob tug npauj hov ntsis ya plaws lawm ntag. Pog tim qab ntug Ntxawm yuav tuag tiag tiag, Nyav ua cas tsis tau li ntag, Ntxawm tsis ciaj li ntag. Ces los xav tias ya ntxiag nthos nkaus ob tug npauj ntawd nqa kiag rov qab los, Ntxawm ciaj kiag tuaj. Ces Nyav ua cas tsis tau, Nyav mas tuaj tog ua tshuab los tsis tau, tuaj tog tshuab los Ntxawm tsis ciaj, yuav lwj tiag tiag li. Tab los xav ua nqa ntes kiag ob tug npauj ntawd rov los cia xwb ces Ntxawm ciaj kiag. Ntxawm tsis txaus siab thiab, rov tuag nthi txias kiag tus nquab ya plaws puag saum ntuj ntsuab, los xav ya plaws ntsiab nkaus tus nquab nqa kiag rov qab los tso plhuav ntawd, Ntxawm ciaj tuaj thiab. Ces Ntxawm saib xeem ob teg xwb twb tsis yeej los xav ces Ntxawm tias Ntxawm tsis xeem lawm, Ntxawm xeem li ntawd xwb tej, ntshe yog Teej Ntxawm tug thiab. Yog li mas seb huab tais Nyav puas muaj txug li cas xeem. Huab tais Nyav tias tsis tau li na, yog li ces swb thiab li, rau qhov tias xeem tsis tau rooj tog los nyob tsis tau, zaum tsis tau li tej rooj nyiag rooj kub ntawd, zaum lub twg kub hnyiab xwb. Ho Ntxawm tuag los Nyav yeej tsa tsis tau Ntxawm li thiab. Ces lawv tsis yuav lawm, cia tus twg xeem tau ces yog tus twg poj tus twg sev no ces Nyav ces sau nra rov lawm lauj. Ces txiv huab tais thiaj tias yog li mas me tub, koj tuaj koj xeem tau Ntxawm ces hnub no huab tais Nyav lawv rov qab lawm ces koj yuav Ntxawm na. Yog Ntxawm kam los yuav kuj yuav thiab los mas. Ces los Xab thiaj tau yawm huab tais Ntxwg Nyoog tus ntxawm. Tus ntxawm no mas txuj ci loj tshaj plaws no, txia ua kab ua ntsaum ya, txia ua npauj ua nquab ya los tau, tab Los Xab tsis txhawj kiag, Los Xab ntes tau tas hu. Ces Ntxawm xeem tsis yeej ces Ntxawm thiaj ua siab nyoos yuav Los Xab ces lawv thiaj txo dej txo cawv ces thiaj muab Ntxawm rau Los Xab ces Los Xab lub neej thiaj ciaj huab tais nyob rau pog saum ntuj, nyob rau saum ntuj, luag tias lub ntuj txaij ntawd mas Los Xab thiab Los Tuam thiab Los Lwm lawv mas txuj ci loj no yog Hmoob huab tais. Mas Los Tuam thiab Los Lwm nkawd mas nyob rau hauv ntiaj teb, Los Xab mas nyob rau pog qaum ntuj, luag tias ntuj txaij sab nraum ub. Mas Los Xab hais tib los tseg hais tias hais rau me nyuam, hais rau Los Tuam thiab Los Lwm, nkawd ua tij nkawd ua nom ua ntej mas hlub teb hlub chaw. Los Xab mas thaum kawg mas Los Xab los thiab sawv daws nqes los mas yuav los coj peb haiv Hmoob. Mas lawv los zaum kawg mas lawv ua huab tais Hmoob mas lawv siv lo lus hais twg yeej yeej xwb, twg swb swb, twg ciaj ces ciaj, twg tuag ces tuag li no xwb mas lawv tsis sib ntaus sib tua, lawv siv lo lus xwb ces yeej teb yeej chaw lawm no ces Los Xab nyob saum ub ces Los Xab tsis tau los puv ob phav tawm xyoo yav tod mas Los Xab nqes los hnub twg ces Hmoob nom sawv hnub ntawd na, sawv hnub ntawd mas Hmoob hais xwb, lo lus hais xwb mas yeej teb chaws. Leej twg heev cas heev li, txawm yog riam phom dab tsi los tsis ntshai, lo lus tias swb ces swb, lo lus tias yeej ces yeej xwb, lo lus kom ciaj ces ciaj, lo lus kom tuag ces tuag xwb. Yog teb chaws tsis nyoos ces teb chaws tuag tas twb tau. Ua no mas lawv peb kwv tij Los Xab mas ciaj nom los mus txog li no mas Los Xab lawv lub neej ces los mus xaus qhov no ces Los Xab tseem nyob pog saum ntuj ceeb tsheej, luag tias saum ntuj ceeb tsheej lub ntuj ntawd mas luag tias ntuj txaij sab nraum ub. Mas lawv tsis tau nqes los mas peb Hmoob thiaj txom nyem, yog thaum twg lawv nqes los mas lawv yog tus neeg siv hwj chim lo lus hais xwb mas yeej teb yeej chaw. Leej twg txawm txawj ntse npaum cas los kawg tsis yeej. Mas zaj dab neeg Los Xab mas los tas qhov no na. Sawv daws hnov lawm los sawv daws lam mloog saib thaum kawg yog tias peb tus vaj ntawd nqes los hnub twg mas tej peb Hmoob yuav muaj teb chaws. Yog tsis nqes los ces peb tsis txhob vam qhov yuav muaj teb chaws. Mas zaj dab neeg kuv hais los mus xaus li no, Los Xab thiab Los Tuam Los Lwm lawv lub neej mas los mus kawg li no na. Sawv daws hnov lawm los sawv daws ho xam kev tseg thiab. Zaj no ces hais tso tseg li no na, mas ho yuav txuas ntxiv lwm zaj.